Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv tus niam laus nws kuj chim siab kawg li. Tus no yog niam laus Cib na, yog kuv tus niam laus Cib. Wb tuaj txog rau teb chaws Kaus Maj ntawm no, lub zos no yog zos dab tsi no ne? Kaus Zauv ntawm no, ntsib ib tug pog no, nws chim chim siab kawg li thiab no, nkawd thiaj li tham tham tej tau hais kwv txhiaj rau ib tsoom viv ncaus cov tsis yug tsis muaj tub muaj ki, chim chim siab ntawd ho nrog mloog na. Ces no kuv tus niam laus no nws ho yuav hais ib txoj thiab no es nrog peb caum caum mus. Twb hais tsis zoo, twb tsis hais los. Tag nrho sawv daws no ces lawv yeej nyiam nyiam kuv tus niam laus hais kwv txhiaj kawg li na. Tab sis kuv tus pog tom no los nws yeej txawj hais kawg nkaus li thiab hais tu siab heev ua peb kua muag poob tag nrho li. Txhob quaj thiaj hais tau mas niam laus. Chim siab li ces tsis hais. Txoj no thiaj yog txoj tu siab tshaj plaws na. Tam sim no kuv tus niam laus yog hais txoj no mas sawv daws nrog caum caum mloog na. Txoj no mas hais tu siab heev. Kuv tus niam laus chim chim siab li nws twb hais tsis tau hlo li na. Chim siab tshaj plaws lawm, ib txom nyem, txom nyem na. Yus tuaj mus ua lag luam li no, muaj tej tus luag txawj xav luag kuj hais lo zoo rau yus, muaj tej tus luag tsis txawj xav luag hais yus tias yus yog pob laib xwb no na. Es yus muab yus txoj me kev ncig ntuj ncig teb no coj los xav ces tu tu siab chim siab li lawm. Me ntxhais, yus txawj ua li koj no thiaj tau ncauj, cov niag tsis paub ua tsam nws tuag tshaib os. Es yus lam mus khwv ib hnub no ib hnub, ib pluag no ib pluag, los tu tej me tub me nyuam kom loj hlob tiav hluas. Es chim chim siab os, twb tsis xav hais ib los qhia leej twg. Xyov tias yus muaj niam muaj txiv los yus niam yus txiv puas hlub yus. Es yus lam muab yus txhais tes coj los hlub yus, yus muab yus lub tswv yim los hlub yus, yus lam mus khwv ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo. Kuv niam kuv txiv tseem nyob tab kuv tsis muaj txiv hlub kuv xwb. Neej tsa tseem nyob, kuv ces tej neej tsa niam txiv yug tuag tag, cov ib leeg yug no tuag tag. Yog koj tsis los thaij na, es tuav mas koj los tuav, nws koj tuav koj thaij koj, koj ua koj mas nws tus no mas nws tsis tau khuab mas tsis tau. Tsis kuv tsis co ne. Tsis tau tau mas nws tsis tu ne. Pog, kuv twb tsis txawj hais, kuv chim chim kuv lam hais ob suab rau koj mloog. Niam yau, ntuj teb os me Hmoob sim neej no yuav hais zam suab kwv txhiaj los xa rau tej neeg lawm tej tsav thaum me nkauj xwb leej niam yug nkauj xwb muab me nkauj Hmoob lub me khaub tsho faus zos rau hauv qab txag li los ua ib sim neej nyob tsis muaj txhij muaj nkawm hlub es tsis khwv los tsis tau noj. Es niam lam tawm rooj mus khwv ncig lub ntiaj nrag Hmoob sim neej. Qhov no kuv leej niam leej txiv yuav yug me nkauj Hmoob muab me nkauj os. Hmoob lub me khaub ntsho coj mus faus ntua rau tes niag qab zeb, nim los yug muag tub tub muag ntxhais tsis mus khwv los tsis tau noj es niam lam mus khwv peem peem mus ncig lub ntiaj teb los nim vim ntshai ntshai txom niag kev ua nkaus feb os Hmoob sim neej. Ho no nrov siab ua luaj no es nim ntshai tsam muab tes tub tes ntxhais yug ua ntsos ua ntsuag es tsis muaj niam hlub tsis muaj txiv puag rau lub niag cais los ntus no es tau ris los tsis tau tsho mas Hmoob chim siab ua luaj no es nim muab tes tub tes ntxhais yug zos rau lub me cais los ntus tshav es nim ntshai tsam tes tub tes ntxhais tsis tau noj tsis tau hnab hmo. Niam sim me neej no kho siab tshaj plaws li tiag thiaj li tau tsa suab kwv txhiaj nrov deg dus dawb tuaj. Ho los rau ua lub los txom niag kev tsis muaj txiv muaj nkawm es niam muab tes tub tes ntxhais yug tso tseg ua ntsuag kiag es tsis muaj tub muaj roog ua kauj tsug tseeb rov los roog tes me niam tub tsis muaj tus hlub ces nim chim siab ua luaj. Ho no yuav lawv tes Hmoob os. Hais me me li xwb. Hais zoo kawg li os pog. Zaum no ces hais zoo heev li os. Es txhob quaj quaj niam laus, wb txom txom nyem los txhob quaj quaj lawm. Txhob quaj quaj, yus txoj hmoo. Ntiaj teb no yeej txom ib yam nkaus xwb, tsis muaj ib tug yuav tau zoo, cov tau zoo yeej tsawg xwb os. Li txom ib yam li xwb os, tsis muaj ib tug yuav tau zoo li os. Tej zaum tus tau zoo ho yog yus lawm thiab, yus lam quaj txoj kev tau zoo xwb. Ntshe yus ho tau zoo dhau yus lam los kua muag. Yog yus ho tau zoo thiab. Pog, hnub twg kuv mam laus li koj, kuv lub neej mam xam tau. Phauj, koj tseem mus yuav ib tug los koj tsis mus a? Kuv tsis mus los. Kuv tsis mus os pog. Sim neej no kuv niag txiv nws hu tias yawg Qhua Lauj no, tab lawv muab kuv yuav los me me thaum kuv muaj 14 xyoos xwb, lawv muab kuv tsim tsim laus li no lawm. Es txoj kev mob siab ces kuv tsis nrhiav ntxiv los. Es kuv nyob kuv ib leeg li no. Nws tsis zoo os, nws zoo ib yam tej Hmoob thiab xwb os, tab sis pem cas lawv lim hiam es lawv tsis xav yuav yus, lawv tsis xav hlub yus, zaum no lawv mus lawv tseem haus haus yeeb lawm thiab os. Es kuv twb muaj tub muaj ntxhais lawm pog. Kuv muaj tub muaj ntxhais. Tsam nws tseem khuv xim rau koj thiab os pog. Tes nej puas khuv xim os, nws txawm tsis khuv xim lawm los kav liam os, rau qhov tias yus twb yog tus luag muab xyeej tso tseg lawm ces, luag twb muab yus tso tseg lawm ces yus twb yog tus luag tsis hlub lawm ces yus ua li cas los luag yeej tsis hlub lawm. Yog kuv hais tias no txhob quaj na, yog lawv tsis nyiam yus, lawv tso yus lawm tes lawv yeej tsis hlub yus tes yus yeej tsis quaj ib zaug li mas. Thiab yus ho tu siab ne yom. Quaj ces yus yeej tsis quaj nws lawm tab yog yus hlub hlub yus tej tub tej ntxhais os. Nws tsis yog tias ob leeg yug tau ho tsis nrog yus hlub ne. Ob leeg twb yug tau, yog roj yog ntshav ob leeg roj ob leeg ntshav, lawv tsis pab yus nrhiav rau noj rau haus los loj, lawv tseem tsis pab yus tsa cuab tsa yim rau yus, xav tu siab. Muaj vauv ob tug lawm, muaj vauv ob tug lawm, ob tug tub tseem ua hluas nraug nyob xwb os. Yog no kuv tus tub ntxawg twb muaj 16 xyoo.